Hier sind für euch leibhaftig die Paveier! Einen wunderschönen guten Abend, Köln Arena! Hallo! Eesch es su dat, do hät mer alles satt. De ganze Zigg maloche un mer föhlt sich wie en Stadt. Drum muss ich för de Dier, bevör ich explodier. Do bes an der Reih, et litt an dir. Jo, hügg weed et god, et Levve es su god. Kumm, loss mer die Stään am Himmel danze. Hügg sin mer drop, kumm, raff dich einfach op. Do stell die Naach, die gitt et her. Hey! Dries drop, et es wie et es. Spass am Levve kann uns keiner nemme. Jo, dries drop, mir han noch Loss, drum maache mer lang noch nit Schluss. Hey! Dries drop, et es wie et es. Spass am Levve kann uns keiner nemme. Jo, dries drop, mir han noch Loss, drum maache mer lang noch nit Schluss. Jo, su e Mädche muss ich han, dat wat mer richtig packe kann. Su e Fössche met Nobel, dat es doch alles, wat ich well. Jo, su e Mädche met vill Hätz, eins, dat mich gään hät un god botz. Margarete! Un wann se dann noch koche kann, dann gefällt se och der Mann. Was des Wirdsehen's jetzt, Startnummer 3, die Paveier, Du und ich. Hügg Ovend es die Heimat op. Du und ich, ich und du. Jo, un die decke Backe, decke, decke Backe, Musik, die spillt so schön, wenn wir uns beim Walzer drehen. Du und ich, jo, un er und sie. Un die decke Backe, decke, decke Backe, Musik, die spillt wie nie uns Heimatmelodie. Ibiza, Kufstein und Saint-Tropez. Beliebt ist auch der Wörthersee. Sommer, Sonne, Sand und Meer. Und die rechte Hand am Pferd, stark in Cuba Libre, mit der Liebe geht es auch bergauf. Hier tau ich auf, hier komm ich ganz gut drauf. Sommer, Sonne, Sand und Meer. Und die rechte Hand am Pferd, stark in Cuba Libre, mit der Liebe geht es auch bergauf. Hier tau ich auf, hier komm ich ganz gut drauf. Mir sin Kölsche us Kölle am Rhing. Mir sin stolz dodrop un uns kritt keiner klein. Do triffs he an jeder Eck de ganz besondere Jeck. Mir sin Kölsche us Kölle am Rhing. Pflastere werden uns jetzt einen Weg pflastern, auf den wir dann mit Melodien hineinschreiten werden ins Narrenreich. Hab ich das doll gesagt, hä? Mein lieber Mann. Die Paveier! Hügg Ovend es die Heimat uns widder richtig noh. Du und ich, ich und du. Und die decke Backe, decke, decke Backe, Musik, die spillt so schön, wenn wir uns beim Walzer drehen. Du und ich und er und sie. Und die decke Backe, decke, decke Backe, Musik, die spillt wie nie uns Heimatmelodie. Jo, jo, en Dücks gitt et jetz ene Strandclub met richtigem Sand drop, do müsse mer hin. Denn wat solle mer alle op Malle, do gitt et nor Qualle un gar nix ze sinn. Jo, jo, en Dux gitt et jetz ene Strandclub met richtigem Sand drop, do es et su schön. Jo, wat bruche mer jetz noch ne billig Tour? Met der Stroßebahn hin es doch billig genog. Doch dat Beste, dat wesse mer schon. Der ehrste Strand met nem Bleck op der Dom. Kumm, lihn mer ens dich Nösschen un gev mer ens e Küsschen. Ich ben verröck noh dir. Versök et ens met mir. Kumm, lihn mer ens dich Nösschen un gev mer ens e Küsschen. Denn et Levve es su koot un do kanns dat doch su god. Ich well nit, dat dich ne andere nimmp. Nemm mich jetz un nemm mich hügg un dann träume mer vum Glöck, denn mir sin füreinander bestemmp. Mädche, nemm mich en der Ärm. Mädche, dann hald ich dich wärm. Hügg es hügg un hügg es die Naach noch lang. Mädche, bliev hügg bei mir. Mädche, dann zeig ich dir, jo, wat ne kölsche Jung su alles kann. Ehr wesst jo, wat dä kann. Dä Jung, dä kann leev sin. Dä Jung, dä kann brav sin. Dä kann nit nor höppe un singe un hüpse un springe. Dä Jung, dä kann noch mih. Mädche, bliev hügg bei mir. Mädche, dann zeig ich dir, wat ne kölsche Jung su alles kann. Freuen Sie sich auf die Paveier. Dat Marleen hät decke Bröss, dat Marleen hät tolle Bein. Doch wann ich ens dran föhle, dann säht et immer nein. Dat Marleen, dat hät e Föttche, dat Marleen es stets god drop. Ich kann naaks nimmi schlofe, gään hätt ich se ens genuppt. Beinahe, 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 beinahe hätt ich se gebütz. Ävver leider kom der Rainer un dä hät dat Ding geritz. Wat hät dä, wat ich nit han? Wat redd se bloß met su nem Mann? Mädche, loss mich nit su stonn. Mädche, loss der Kääl doch gonn. A one, a two, a one, one. Alle Mann en et Hallebad met der Hallebadskapp. Sitz och die Hallebadskapp e bessche knapp. Doch ohne Hallebadskapp, op dick oder dünn, küss de en et Hallebad suwiesu nit eren. Kracht. Jo, wann mir em Becke uns Bahne trecke, der Buch verstecke, dat deit su god, dat deit su god. Wann mir beim Bade en Rückenlage dobei jet schwade, es die Zigg zo koot. Buenos días, mit alle Mann, jetz widder hee. Nor am Moonde un Sonnesching un Grund für neue Hits. Hier sind die Pavaya. Ich soß ganz allein an der Thek eröm, irgendwie wor der Dag hügg beklopp. Der Deckel wor rund un et wor schon spät, doch zom Heimgonn hatt ich keine Bock. Kumm hügg Naach zo mir, Rosalie, un bliev bei mir bes morge fröh. All die andere well ich nit mih, nor wäge dir, Rosalie. Der wievielte Auftritt der Pavaya war das heute bei euch in der Session? Heute der dritte. Heute der dritte und insgesamt? Jetzt kommen noch drei, glaub ich, danach. Wie viele Jahre steht ihr jetzt auf der Bühne? 23 Jahre. 23 Jahre, meine Damen und Herren, die Pavaya. In Originalbesetzung. Ja, und wir haben etwas zu verkünden, etwas ganz Neues. Wir haben im Sommer mit den Pavayern einen Spielfilm gedreht, einen Musikspielfilm. Der hat am Karnevalssonntag Premiere. Schauen Sie doch mal. Staats es der Bock, grön es der Rock. Un su lang, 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 su lang es et Gewehr. Hase, Ent un Kning han em Bösch et Levve schwer. Staats es der Bock, jo, un die Junge hallen drop. Singen gään us voller Bross, hee su schön die Waldesbröss. Ja, da war, da gibt's eine Menge zu lachen. Das war eine kleine Kostprobe, glaub ich, hat Spaß gemacht, die Dreharbeiten, oder? Ja, und es war ja auch furchtbar warm, wenn du dich erinnerst. Oh, ne? Was haben wir da geschwitzt? 35 Grad, 38 Grad, ne? Also die Geschichte ist, verraten wir nicht viel, aber Tünnes und Schäl aus Köln spielen eine große Rolle. Meine Damen und Herren, großer Beifall für die Pavaya, die immer der närrischen Hitparade die Treue gehalten haben. Die Bühne frei für euch. Jetz kumme de Pavaya. Aha! Do sin se! Beinahe, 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 beinahe hätt ich se gebütz. Ävver leider kütt der Rainer un dä hät dat Ding geritz. Wat hät dä, wat ich nit han? Wat redds de bloß met su nem Mann? Mädche, loss mich nit su stonn. Mädche, loss de Kääl doch gonn. God gelaunt, hügg es Wochenengk. God gelaunt, die Harley zwesche de Bein. God gelaunt, denn nohher treff ich dich un dat es god för mich. God gelaunt, ich ben god gelaunt. Kinder, ich weiß ja, ihr habt es nicht leicht, bis ihr im Leben das Soll erreicht. Was ihr getan, steht im Buche der Zeit, ob ihr nun Schmidts oder Müller seid. Alle die Zahlen, die sauber geführt, werden am Ende addiert. Doch diese Rechnung bringt keinen Verdruss, sie bringt uns allen nur Plus. Wir kommen alle, alle, alle in den Himmel, weil wir so brav sind. Er sagt, ich lass gern euch rein. Ihr wart auf Erden schon die reinsten Engelein. Wer soll das bezahlen? Wer hat das bestellt? Wer hat so viel Winke Messias, Matthias, mir sin widder do. Am Strand vun Mallorca wie jedes Johr. Mit alle Mann am Ballermann, do am Moore un Sonnesching un kee Vergesse. Hey, hey! Ich han de Musik bestellt, dodröm bestemme ich och, wat se spillt. Do kanns jo gonn, leeve Jung, wann der dat hee nit gefällt. Ich han dat Mädche als eetste gebötz, un dodröm es och dat Ding hee geritz. Denn wä de Musik bestellt, dä bestemmp, wat se spillt. Die Welt ist schön, so schön, so wunderbar. Ich glaub, die Bratkartoffel, die sind gar. Dat es doch nit normal, so pauschal nur schwarz zu sehen. Die Welt ist schön, so schön, so wunderschön. Was ich dir immer noch sagen wollte. Ich gläuv, dat wor bestimmt der Queen ihre Plan, Europa zu besiegen durch den Rinderwahn. Un do, sag, wat säht der Knepp dann dozo? Kann ich dir sage? Jo, bitte. Der Jacques Chirac, die blöde Sau, sprengt uns Ääd en de Luff. Jo, ehr hätt doch och kein Rau, ne? Jo, jo, jo. Un do, wat sähs do dann dozo? Jo, wie immer, Johannes. Jo. Die Welt ist schön, die Welt ist schön, so schön, so wunderschön. Jo. Mir sin Kölsche us Kölle am Rhing. Mir sin stolz dodrop un uns künnt keiner klein. Do triffs hee an jeder Eck ne ganz besondere Jeck. Mir sin Kölsche us Kölle am Rhing. Möd ungerm Tannebaum. Alles es wieß, alles voll Ies, maach en Kääz an em Hätz un bliev, wie de bes. Alles es wieß, alles voll Ies, maach en Kääz an em Hätz un bliev, wie de bes. Mädche, nemm mich en der Ärm. Mädche, dann hald ich dich wärm. Hügg es hügg un hügg es die Naach noch lang. Wat ne Kölsche, jo. Ganz genau. Jo. Alle Mann en et Hallebad, met der Hallebaddskapp. Sitz op die Hallebaddskapp, e bessche jet knapp. Doch ohne Hallebaddskapp, ob dick oder dönn, küss de en et Hallebad suwiesu nit eren. Jo, wann mir em Becke uns Bahne trecke, der Buch verstecke, dat deit su god. Wenn mir beim Bade in Rückenlage dobei jet schwade, es die Zigg zo koot. Em Becke uns Bahne trecke, do Buch verstecke, dat deit su god. Wenn mir beim Bade in Rückenlage dobei jet schwade, es die Zigg zo koot. Ich singe met minge Fründe zom Jupp en de Kneip om der Eck. De Kneip es leer, es läuf nix mehr. Ajuja, mir han ävver Doosch, dädere. De Kneip es leer, es läuf nix mehr. Ajuja, mir han ävver Doosch. Wahnsinn. Ajuja, mir han ävver Doosch. Ja. Oh Rashida, oh Rashida, mir deit der Buch su wih. Oh Rashida, bes su wie fröher. Oh Rashida, ich kann gar nit mih met dingem Schleier. Oh weih, oh weih, brängs do mich öm der Senn. Oh Rashida, maach nit su wigger, dem Bagdad, dat litt nit am Ring. Dat Marleen hät decke Bröss, dat Marleen hät dolle Bein. Ich ens dran föhle, dann säht et immer nein. Dat Marleen, dat hät e Föttche, dat Marleen es stets su drop. Ich muss immer an et denke, jet hätt ich se geboot. Beinahe, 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 beinahe hätt ich se gebööt. Ävver leider kütt der Rainer un dä hät dat Ding geritz. Wat hät dä, wat ich nit han, dat nötz bloß nit su nem Mann. Mädche, loss mich nit su stonn, Mädche, loss der Kääl doch gonn. Oh, jetz fahre mer och noch en der Busch eren, ne? Hinger, Birke, Kröppel, Kiefer, zwesche Hecke un der Dann, jo, do schnuufe un do krufe un do pirsche 100 Mann. Staats es der Bock, grön es der Rock. Un su lang, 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 su lang es et Gewehr. Has, Ent un Kning han em Bösch et Levve schwer. Jo, un die Junge halde drop, singe gään us voller Bruss. Hei su schön die Waldeslust. Un su kütt der freche Jägersmann us dem Bösch ens irgendwann. Jo, do waad em Ungerholz schon si Mädche fruh un stolz. Singe Sack es voll gepack met dem, wat hä su erlaht. Jo, dann steiht der Oskar stramm wie ene echte Jägersbock. Jo, un die Junge halde drop, singe gään us voller Bruss. Hei su schön die Waldeslust. Weidmannsdank. Et Leech geiht us, der Baum geiht aan, Friede, Freude Marzipan. Alles luurt dann en de Kess. Auch Helmut Kohl wünscht ein gesegnetes Fest. feuchte Glanz em Bleck, stille Weihnachtszigg, helle Kinderchor, süßer Klang fürs Ohr. Wat dat god rüch, wat dat god rüch, wat dat widder god rüch en unserer Köch. Wat ene Duff, ne Duff en der Luff, en der ganze Stuff. Un alles misch sich durchenein. Jo, wat dat god rüch, wat dat widder god rüch. He en unserer Köch. Jo, he en unserer Köch. Wä hät Angs vüm schwatze Mann, schwatze Mann, schwatze Mann? Wä hät Angs vüm schwatze Mann, vür dem schwatze Mann? Dä Druck, jo, wä hät Angs vüm schwatze Mann, schwatze Mann, schwatze Mann? Wä hät Angs vüm schwatze Mann, vür dem schwatze Mann? Dä droht de Kinder met der Rut un häut se manchmol op die Fott. Ävver nit ze fess, söns kritt hä selver Ress. Jo, ävver nit ze fess, söns kritt hä selver Ress. Des wor us minge aale Fründ, der Kanaldeckels Jupp, gestorve. Wat, der Kanaldeckels Jupp, dä wor doch noch gar nit esu ald. Nä, dä wor noch kein 50. Ävver esu ene richtig gode Kääl, ne? Ävver ene Träumer, ne? De Feuerwehr hät gesaht, hä hätt vergesse, et Gas uszemaache. Wie uszemaache? Dä hät vergesse, de Gashahn zozemaache. Et fing schon komisch aan, et roch jet noh Propan, hatt mir nix bei gedaach. Un su wie jede Morge, nohm Fröhstöck ohne Sorge, et Zerättche aangemaht. Do woodt et plötzlich hell, et ging alles ganz schnell, dann kom ene decke Knall. Un alles ging kapodd, et ganze Huus wor fott, un ich soß noch om Pott. Immer wann der Herrgodd röf, dann muss einer gonn. Irgendwann es jeder dran, och ich moot dat verstonn. Jetz stonn ich hee vür dir, ich hatt doch noch jet vür. Ben ich schon an der Reih, sag, es ming Zigg vörbei? Häs do dich nit verdan? Kumm, loss mich noch ens gonn. Immer wann der Herrgodd röf, dann gitt et kei Pardon. Jo, dann muss de gonn. Ja, so ist das, Chef. Der Literat ist in seiner Aufgabe nicht zu beneiden, aber unverzichtbar für den Sitzungskarneval. Als Organisator und Vermittler sitzt er zwischen allen Stühlen. Der Verein erwartet das beste Programm, die guten Künstler sind wählerisch. Nimmt der Literat seine Aufgabe ernst, muss er vielen auf die Nerven gehen und macht sich leicht unbeliebt. Erst recht, wenn er im Haufen auftritt. So ein Literatenjob ist also nicht einfach. Er muss im Grunde genommen die Katze im Sack kaufen. Und wenn sich natürlich jetzt mehrere Literaten zusammensetzen, versuchen sie natürlich auch eine gewisse Macht auszuüben. Die ist zweifelsohne da, weil wenn ich jetzt sage, nein, ich will nicht, können natürlich vielleicht 10, 12 Vereine sagen, na gut, dann nehmen wir sie gar nicht. Ja, und hintenrum rufen sie natürlich dann doch wieder an. Köln ist in der Beziehung hart. Bis man oben ist, ist ein harter, steiniger Weg, ne? Also entweder schwimmt man mit oder man kämpft von Anfang an. Und ich glaube, kämpfen und gute Leistungen auf der Bühne ist letztendlich noch das bessere Prinzip. Mafia Colonia, ohne uns hät keiner op der Trupp. Mer renge op, mer scheeße av. Un dat met dreimol Kölle Alaaf. Un dat met dreimol Kölle Alaaf. Mädche gitt et üvverall, doch bisher nie minge Fall. Mädche, die nor schön sin wollt ich nie. Nä, ich well mih. Jo, die Mädcher hee us Kölle wesse immer, wat se welle. Su e Mädche muss de han, jo, dann bes de glöcklich dran. Denn et gitt drei Dag am Wing, wo och die Mädche Räuber sin. Zack. Jo, ich wonn noch bei der Mama, zick 42 Johr. Bin Fleischer hee om Schlaachhoff un bisher wor alles klor. Krigg jeden Dag ze esse un och et Bett gemaht. Socke, Hemb un Ungerbotz sin immer fein parat. Zick Monat wonnt e Mädche bei uns hee vis-à-vis. Un wenn se naaks am Finster steiht, dann krigg ich weiche Knee. Die Mamm, die gov mer alles, zick 42 Johr. Doch eins weed se vergesse han, dat es mer langsam klor. Jo, su e Mädche muss ich han, dat wat mer richtig packe kann. Su e Füssche met ener Brell, dat es doch alles, wat ich well. Jo, su e Mädche met vill Hätz, eins, dat mich gään hät un god Witz. Un wenn se dann noch koche kann, dann gefällt se och der Mamm. Alles, wat ich well, jo, su e Mädche met vill Hätz, eins, dat mich gään hät un god Witz. Un wenn se dann noch koche kann, dann gefällt se och minger Mamm. Sin die Paweier do? Dat geiht vörbei, dat es nit schlemm, dat es doch alles kei Problem. Wenn de denks, alles wör am Eng, jo, dat krige mer schon widder hin. Kumm, zeig mer doch e bessche, do däts doch kei bessche Bötz mih schön an. Läuf mer nix, wenn mer leever rötsch noch e bessche nöher, Bötz mih schön an. Un bremse. Jo, jo, am Nümaat, do stonn se un waade op Stroßebahne, su ganz ohne Stress. Jo, jo, en Düx gitt et jetz ene Strandclub met richtigem Sand drop, do müsse mer hin. Denn dort solle mer alle op Malle, do gitt et nor Qualle un gar nix ze sinn. Jo, jo, en Düx gitt et jetz ene Strandclub met richtigem Sand drop, do es et su schön. Jo, wat bruche mer jetz noch? Ne Billigflug. Met der Stroßebahn hin es doch billig genog. Doch dat Beste, dat wesse mer schon. Dä Strand,